Oke, satu. Siap-siap si bos udah mau packing yang arah Cengkareng. Yang punya Cengkareng. Lihat. Burung sehat sudah ditangkap. Kita lihat kondisi burungnya. Kirim Cengkareng bos. Kata-kata bos Adi. Oke. Ekor sekitar 20 cm. Kaki normal. Badan Mata. polanya. Lihat pola ekor. Nah, biar yang tadi bilang gembung, biar gak bacot aja. Memastikan Oke, burung gak gembung. Siap packing. Oke, burung. Bos satu box begini doang, bos. Iya, sama kandang. Gendong kandangnya, bos. Yang lainnya silahkan dipilih. Oke, bos. Paket siap Let's go. meluncur. Cengkareng. Yes. Berangkat.